Ya, Buhari. Buhari akhirnya menikah juga. Buhari menikah juga. Akhirnya. Akhir. Terakhir. Saiful, bisa mager tentang Buhari? Hah? Beliau itu salah satu manajer atau asisten-asisten para artis-artis. Asistenmu. Alena itu pertama tuh, weh, pengelola galala dan mengurus dia, ro. Oh. Boleh jolo Acik ya? Panggil dulu Acik. Bisa mau kita lah Acik, bisa mau? Bisa. Kega. Ati, mampu abu-abu. Abu-abu kan, iro pale. Iro ya, warna biru. Iya, masa warna biru? Kau kau ni. Lo ketang, uli, uli. Damen deh kau kare. Halo, gede magi iko. Oli. Ai, wih, wih, tuh kan. Udah, daripada lo pacak pusing. Iya, iya, iya. Oli pi, oli pi. Dari. Iya, metto ya. Ah, gitu. Pakai tuh kalau mana dong ya? Magi. Amukona lo. Hai, amukona. Awe, amukona. Anjir. Ama gitu sih. Meh. Kalau ini jawab. Temalasa ya, Rosepul. Rosepul. Temalasa memang. Dapat angkat tuh Sepul Aci, makanya dengar kami lebu pipa Kak Saiful. Nyau. Wih, maggaling, wih. Akhir dulu, sebelah dulu. Sembarang.